Pendekari tumbang ya Allah kata ndo niken salindri ya guys. Ndang maam mojo telat maam obatnya diminum benda watuk katanya Bapak Soleh ya. Masya Allah tabarakallah ternyata di mana ndo niken salindri yang semangatin Bopo Soleh nih ya. Lagi sakit tuh dan sebaliknya ternyata ndo niken salindri hari ini tuh lagi kayak enak badan ya guys. Lagi batu-batu tuh kata Bopo Soleh ya. Salut tuh walaupun ayah sambung mereka saling support, tak ada jarak di antara mereka saling menyayangi ya. Hebat pokoknya, jarang loh yang kayak gini pokoknya ya guys. Cepat sembuh kagem Doniken dan Bopo Soleh tentunya ya. Syafakillah Dok Cah Ayu juga Bopo Soleh ya. Semoga cepat sembuh nih ya Allah, beruntung sekali Dok Niken dapat ayah sambung yang bahagia ya guys. Ya Allah tuh salut Bopo Soleh sakit tasih ngingetin Cah Ayu minum obat ya. Ternyata Dok Niken salindri batuk-batuk tuh lekas sembuh tentunya Dok Niken ya. Masya Allah tabarakallah, live terbaru Doniken Salindri hari ini di Surabaya ya guys. Setelah kemarin tampil di Mojokerto tuh sia-sia tentunya buat Doniken Salindri dan tim Mayangkara ya. Yuk mari kita lihat keseruan dari tim Mayangkara yang lagi di hotel nih ya. Alhamdulillah ini udah nyampe di bumi Surabaya, tempat transit grup Mayangkara yang tadi habis main di Mojokerto dan sekarang besok di Surabaya. Besok ini jadi istirahat di sini buat nanti malam, terus besok pagi berangkat lagi. Mas besok sindene lengkap kan, Mbak Rinvi ikut nggak katanya nih ya. Tentunya ini di Hotel Bumi ya guys. Tentunya untuk para Agni lovers nih yang di Surabaya tentunya udah paham hotel Niken Salindri ya. Saya selalu ya mas, pokoknya Mayangkara Niken Salindri nih ya. Semoga Mayangkara makin sukses tuh, capek tenan pokoknya semalam tuh ya guys. Makin sukses tentunya Mayangkara Group ya guys. Oke, semoga lancar semua, diberi kesehatan semua ya. Terima kasih, ini perwakilan dari grup Mayangkara Amjaran. Oke, terima kasih. Walaupun sebenarnya Doniken Salindri masih batuk nih, tapi tetap menghibur para Agni lovers ya. Masya Allah tabarakallah, sehat sukses selalu tentunya pun Doniken Salindri makin moncer karirnya ya guys. Dan dimana tentunya para sandi juga ikut merasakan kebahagiaan nih saat live konser dari Doniken ya. Tentunya kita semua bakal dikasih vitamin dan kejutan spesial dari Doniken Salindri ya guys. Masya Allah tabarakallah, pokoknya doa kita yang terbaik untuk Doniken Salindri nih ya.